Hi, big boy. Ivan, Ivan, get up front. You guys come in the middle. Line up. One straight line. Moses Roland pa orek mass laltahl inge. Isun mass se laltahl uh. Kahto, kahto na pa mass. All right, the family na donation ke pa utyak, Sam se pastor lalos.